dedicada a las nietas que van a estar estudiando medicina. A todas las nietas, porque son varias que están estudiando medicina. En el área de la salud. Ya. Esta poesía la escribió un poeta español llamado Luis Chamizo. Nació el año 1898. Tiene la edad más o menos como 117 años. Se trata, para que entendamos mejor la poesía, voy a decir un adelanto, campesinos que viven en el campo, están lejos del pueblo más cercano, tuvieron que hacer un camino nuevo para poder transitar. Ellos lo único que tenían para movilizarse era una burrita. Él era un campesino bien, le gustaba la naturaleza, romántico. Y la señora está embarazada, a punto ya casi de tener la guagua, y están solo en el campo. Entonces deciden salir a buscar un médico para que atienda al parto. Pero el pueblo está lejos, lo único que tienen la burrita, salen, montan en la burrita, salen más o menos cuando ya el sol se está agachando, no sé, salen a esa hora. Entonces voy a dejar al campesino que les cuente la historia como le fue en el camino. Gruñó los recios nubarrones pardos, la luz del sol que se agachó en un cerro y las altas cogollas de los árboles de un color de naranja se tiñeron. A bocaná el aire nos traía los ruidos de allá lejos, el toque de oración de las campanas de la iglesia del pueblo. Íbamos dando juntos en la burra por el caminito nuevo. Mi mujer, muy malita, suspirando y gimiendo. Bandadas de gorriatos montesinos volaban chirriando por el cielo y se volaban para el sol que en los canchales daba relumbre de espejuelos. Los grillos y las ranas cantaban a lo lejos y cantaban también los colorines sobre las gradas. Y se bajó de la burra poco a poco y se arrelleró en el suelo. Y juntando las dos manos miró para arriba, para los gruñidos nubarrones recios. Dime yo, dejarla sola a ella, botar como un perro en mitad de la jeza a una legua del pueblo. No, eso no. Y arriba, en la rama de un guapelo, con los ojos redondos, me miraba un mochuelo. Un mochuelo con los ojos vidriados como los ojos de los muertos. No tengo fuerza para dejarla sola. ¿Y de qué sirvo yo si me quedo? La burra que roía los tomillos floridos del lindero, se carea la mosca con el rabo y dejaba el careo. Levantaba el hocico, me miraba y seguía royendo. ¿Qué pensará la burra? Si es que tiene la burra pensamiento, digo yo. Me fui donde mi Juana, me jinqué de rodillas en el suelo y quise por recordar las oraciones que me enseñaron cuando nuevo. No tuve paciencia para hacer memoria de los rezos. ¿Quién podrá socorrerla? ¿Quién cuida de mi Juana si me voy? ¿Quién va por la comaire si me quedo? Aturdido del todo, miré para arriba, para los ojos redondos el mochuelo. Y el mochuelo con los ojos vidriados, los ojos verdes tan grandes y tan abiertos que otras veces a mí me daban risa. Ahora me da miedo. ¿Qué mirarán tan fijo los ojos del mochuelo?
y se asoma la luna y el lucero. Las bocanas de aire se aplacaron. Los grillos y las ranas ya no cantan a lo lejos. Ya no se escucha el cantar ni el redondón de los cencerros. Daba tanta quietud, mucha burbuja, daba yo no sé qué, tanto silencio. Me arrimé más para ella. Le abrazaba el aliento, le temblaban las manos, tiritaba todo su cuerpo. Y a la luz de la luna eran sus ojos más grandes y más negros. Y de los míos chorrearon los lagrimones de juego. Y uno cayó rodando por su pelo y en mitad de su frente se quedó reluciendo. Qué bonito. Qué bonita y qué buena. ¿Quién pudiera ser médico? Yo. ¿Acaso eres tú, Señor? Señor, tú que sabes que tanto la quiero, tú que sabes que estamos bien casados, tú que haces que broten las simientes que echamos en el suelo. Tú que haces que granan las espigas cuando llega su tiempo. Tú que haces que para las ovejas sin comaire ni médico. ¿Por qué? ¿Por qué se va a morir mi Juana, siendo yo tan honrado y siendo tú tan bueno? Qué noche tan larga y tan amarga, qué noche de tanto sufrimiento, qué cosas pasarían que y siglas no puedo. Hizo Dios un milagro en el caminito nuevo, no podía ser por menos, todito lleno de tierra, lo levanté del suelo. Lo miré muy despacio, con una viaje de respeto. Era un hijo mío, un hijo nuestro, un hijo de Dambo. Ella me lo pedía con los brazos abiertos. Qué bonita que estaba, llorando y sonriendo. Ya viene clareando el alma. Los grillos y las ramas ya cantan a lo lejos. Ya se escuchan el risotar de los pastores y el dolor de los cencerros. Besé a la madre y le quité a mi hijo. Y con él me fui corriendo y en un regacho de agua clara le lavé todo su cuerpo. Y me sentí más honrado, más cristiano, más bueno, bautizando a mi hijo como el cura lo hace con los hijos allá en el pueblo. Tiene que ser campesino, tiene que ser de los nuestros. Si por algo nació bajo una encina del caminito nuevo. Dicen que la nacencia es una cosa que miran los señores en el pueblo. Pues para mí, que mi hijo la tiene mejor que yo, porque hizo Dios en persona con mi Juana, de Pomaire y de México. Ancina que nació, besó la tierra, que agradecía, se pegó a su cuerpo. Y fue la misma luna que él le dio su primer beso. ¿Qué saben de estas cosas los señores aquellos? Dos salimos del chozo, tres volvimos al pueblo. Hizo Dios un milagro en el caminito nuevo. No podía ser por menos, digo yo, no podía ser por menos. Ahí, esa es la verdad.